Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out nos ta bay tin hunto nos amigo Kaikai Williams cu kende nos ta bay conversa un tiki di e mundo di baseball y loke ta pasando aki na Aruba. Nos ta bay un Time Out cortico asina ke nos bin bek. Nos ta conversando cu señor Kaikai Williams. Televidente, danki pa keda hunto ku nos. Nos ta ku señor Karel Kaikai Williams. Kaikai, bon tardi. Tardi, Claret. Hermano, bo sa, bo ta un homber di conocimiento hopi grandi di baseball. Kiko lo por ke logra den binti binti sinku, Kaiko? Bon, Claret. Prome ku tur kos, mi ta deseá bo ku bo famia i bo sintido hendenan ku ta skucha bo tur tur dia tur kos bon pa 2025. Anto mi ta spera ku e aña aki nos lo tin un aña mihó ku aña pasá. Aña pasá no tabata malu, pero nos tin ku kada aña upgrade nos kalidat. I mi ta kere aña ki ta un dje añanan ku nos por traha riba esei. Bo sa, bo tin rason, nos tin ku traha riba dje, pero kon lihé i kon nos lo bai yega, pasobra ku segun mi e ingredientenan nos tin basta, nos tin bon ingrediente aki na Aruba den mundo di beisbòl. E union mester bini, e vision tambe mester bini, esei mi ta kere ku hasi falta awor aki. Bo sa, Bo sa Claret, mi ta bai bisa un cosa un tiki facioso. No pa critica, bo sa masha bon. Nos e programa aki no ta pa critica no hende. Correcto. Nos mester tin un general manager den baseball. Bo sa mi ta un guy cu ta kijk af. Ma wak e cos a pasa awor aki cu Puerto Rico. Puerto Rico a coy Bel, no Beltran, un di nan superstar ni, toen Rodriguez? tabata mester bai manager di Mets ei, el a bira general manager di seleccion nacional Oh, ok. di Puerto Rico. Mi ta kere nos mester un hende asina ei y e tin su staff di por lo menos cinco hende. Anto e cinco hende ei tin un otro staff, dus nos ta traha un kerstboom. Sin uno sinku sinku. Den total bo tin komo einan dies, dies, diesun. Bo tin bintiun hende ku ta bai oversee e kalidat, e profundidat, kiko bo mester na material, kiko bo mester na físika, mental, bo mes sa. Tur kos ku un deportista mester awor aki. Anto djeinan bo ta bo ta kalkulá kiko bo ta bai hasi. Den un sentido di bo ta eksigí, bo ta bai eksigí un par di kos pa e por drecha. Un di nan ta ku kada organisashon mester dediká 60 ora pa siman. E ta hopi. Como, como Den tur sentido di palabra. Como directiva of como team? Despues, esei ta e e categoria mas alto. Okay. Despues bo ta bin mas abou. Bo ta bin mas abou na e categorianan huvenil, mester, e mucha mester dedica por lo menos 25 ora pa siman. E ta hopi alto, Claret, pero esei ta e maatstafnan ku nan tin den eksterior pa midi nan kalidat di di progreso den den e deporte. Anto esei nan ta un par ku nos mester hasi. Pero nos tin sufisiente Anto ke ke pero ke nos tin ke sufisi gruponan ke ke general manager ku su assistantnan, anto assistant to the assistant, einan bo ta bo ta sigui bo ta traha riba un long term Un desaroyo riba long term. Kiko ta long term? Sinku aña. Anto meimei di long term bo tin bo mester tin short terms tambe. Anto e short terms nan ta pa bo evaluá no bo selekshon Claret. Nos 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 ta nos ta papia muchu di selekshon. Nos tin ku papia di e Desaroyo. kategoria i su kalidat. Juist. Beisbòl por tin tres kalidat sigur, tres kategoria sigur, ku ta adulto, dòbel A, despues bo ta yega na e kategoria di hubenil, 18 te 16, 17, i despues bo tin e kategoria di menor, ku ta un tiki mas grandi, ta lógiko, pasobra einan bo ta kweek, einan bo ta kria atleta. Anto esei nos tin ku kumsa hasi, Claret. Nos tin ku bai bèk na. Pero Kaikai, nos tin sufisiente tékniko pa hasi e trabou ei manera debe ser? No, pasei, pasei bo tin e general manager ku su sinku hendenan i e sinku hendenan ei ta traha ku sinku hende mas i tur e parti ei tambe ta den edukashon di e deporte, eduká dirigentenan, eduká eduká mayornan. Bo komprendé? Anto e parti ei e ta e ta un plan, e ta un plan no di un aña, pasobra nan bisa e mester ta un long term pa sinku aña. Anto nos tin ku un kaminda, Claret. Por ta no unda mi ta papia fásil, pasobra tin biaha bo ta papia, pa papia ta fásil, pa skibié ta kasi men fásil, pa ehekut'é bo mester kos. Uno ta finance. Dos ta facilidad y tres ta manpower. Esey ta. Ok. Loke mi ta bisa bo aki no ta un cos cu mi ta djis plantia, ta un cos cu ta bewezen den mas otro paisnan cu a desaroya. Televidente, laga nos hopi time out cortico si di ki nos di bek nos di mas cu Kai Kai Williams di mundo di beisbol. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danki pa keda ku nos. Nos ta ku señor Karel Kaikai Williams. Kaikai, awor aki, kiko ta e parti di e ingrediente di mas mihó ku bo ta mira den nos beisbòl? Mi no a tende bo bon, Claret. Ripitié. Kiko ta e parti di mas mihó ku abo ta mira den nos beisbòl n'e momentonan aki? Bo sa kiko e parti ta, Claret? Ku mi ta mira ku hopi mayor ta follow nan yunan den beisbòl. Den e sentido ku nan ta koperá ku nan ku un par di kos ku material, hiba nan vèlt, wak si nan paña un trainer bon, wak si nan por bai afó. Esei ta e parti basta bon, pero e grupo ei ta chikitu, e grupo ei ta chikitu. Ami djasa, djadumingu, no, djabièrnè òf ta ki dia mi a kore rònt un par di vèlt. M'a mira muchu vèlt bashí. Si mi por bisa tempu bo tempu i tempu mi tempu, hopi hende no gusta nos bai n'e pida ei. Mi no ta ta kere tabatin un dia ku Aruba Junior tabata bashí, RCA tabata bashí, Veld di Estrella tabata bashí, Lago Sport Park tabata bashí. E bezetting ei ta mustra kon interesá interesante bo deporte ta. Den Dakota a mira veld bashí, hoy bashí. Anto mi ta bisa ku si nos falta e mucha pa bira un atleta e tin ku yega tereno. Dus nos ta papia di beisbòl, e tin ku yega tereno di beisbòl. Anto ora e yega na tereno di beisbòl e mester wòrdu opgevangen dor di un persona, un lider. No un gai ku ta djis hou su mes bezig, un lider. Anto ora e lider por traha kuné e dos òf tres ora ku e ta kuné, anto despues ora e mucha bai kas, na kas e mester wòrdu opgevangen dor di su ouders ku ta puntr'é kiko el a hasi na vèlt i kiko ta e parti bon i kiko e ta kere ku e tin ku drecha. E komunikashon ei nos tin ku kumsa introdusí den nos komunidat di deporte. Deporte ta un bida, Claret. Deporte no ta su so. Deporte tin un bida. Anto e bida ei ta manera mi a bis'é, e atleta, e mucha trata di hasié un atleta. Ora e yega na unda e mester ta, su fasilidat mester ta na òrdu. Anto esun ku ta traha kuné mester sa kiko e ta hasi i despues su opvang na kas e mester sigui kombersá kiko el a hasi ayera. Bo ta komprendé? Korekto. Ami ta papia di mi di mi mes, Claret. Tempu m'a hunga bala, mi mama nunka bai wak mi hunga ni un wega den mi bida, den tempu mi tabata chikitu. Ami ku mi ruman hòmber. Pero ora nos yega kas, el a puntra nos, Ba train? Uniform ta sushi, pone pa laba, bai hasi bo huiswerk, mañan bo tin ku train atrobe. Bo tin ku bai wega, Claret no ta gewoon un must. Misa weekend, wega beisbòl despues, òf futbòl. Bo ta comprende? Anto esei nos ta, e ritmo ei nos tin ku bai bèk. E ritmo ei. Kai kai, mi tin ku bai kòrta bo, so tempu ta kòrtando mi aki banda. Bo ta, awe bo a dal poko klabo riba riba kabes ku nan ta bisa den nos mundo di beisbòl. E ta bai tuma tempu, pero mi ta kere ku e ingredientenan t'ei na Aruba. E por wòrdu hasí debidamente pa un desaroyo sano, kaminda nos tur mañan por bati riba nos pecho duru, ey, nos tambe ta un parti di e desaroyo bunita ku nos beisbòl ta pasando aden. Hermano, danki. Cuida bo curpa. Nos ta get in touch cu despues, hermano. Tur cos bon pa bo.